Yog luag hlub yus txawm lub neej muaj kev cov nyom ntau npaum twg los luag yeej tsis khiav ntawm yus mus. Yog luag hlub yus tiag txawm lub neej muaj kev cov nyom ntau npaum twg los luag yeej tsis khiav tawm ntawm yus mus kiag. Yog luag hlub yus tshaj txawm lub neej muaj kev cov nyom npaum twg los luag yeej tsis cais txaj. Tus neeg luag hlub txawm nws ua txhaum lawm los luag yeej tsis ntxub. Tus neeg ntxim luag siab txawm nws ua txhaum loj npaum twg lawm los luag yeej tsis ntiab. Tus neeg luag nco txawm nws ua txhaum loj npaum twg lawm los luag yeej tsis tso. Zam txim ces kev sib hlub nyob khov kho, tsub txim ces kev sib hlub kawg tu tag nrho. Zam txim ces kev sib hlub tseem tshuav, tsub txim ces kev sib hlub kawg nchuav. Zam txim ces kev sib hlub nyob luag ntxhi, tsub txim ces kev sib hlub kawg yaj tuag nthi. Li ntawd xwb tiag.